Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan nangpaklangji mate nangpachiniji ke nangtum seme thekpon nangpo news lo. Non laso oso kopi these viral vret pute lang kevek hedi. Mane kilometer 29, 29 kilometer. Mane alangroi ajam kethe vekjet. Tilong le, bang tilong atum ta pulo, netum dunde pute pulo, seme dunde, apari pen kevek loksi kapapa. Lasi manghu phronglo India adet do-an ta. Athe lason ke majok ta avepinang. 29 kilometer ma muleli ho. Dingpik dingpik lake helo ta helo te. Seme laso oso abang ke ari pen loksi kevek kapapa. Lasi monit atum ajat ason seme kethek ason do pute chepaklang nangji puke ladak la don nangtum. Jongsi nangtum kethek ason thek pu seme chepaklangkle pute monit atum aphan chinilo. Lasi monit atum ke anuttin along ta kethek ason do. Non neli along do, nangli along ta do. Se penang atum ke kethek ason chepaklang he katherak do. Seme laso katherak lake henolo. Jongsi thek pute chepaklang nangpo, lalo pute monit atum ta nangchinipo, lapen rat atum seme nangchinipo. Non labangso oso seme lang onyo. Alang abang langvek thek-olo, amatsi chepaklanglo, amatsi India dak viral piklo. Lake ahem kedo lake Jharkhand pusi pu. Arong amen anil chine, just lapu lang kevek abang hedi. 29 kilometer vekjet pu laso viral o amatsi neli seme lam thanlo thekthek pu seme. Si anuttin seme kethek ason do pute patu nangne ladak la don atum. Pini video ke la-an avelo. Kardom.